masat jan ya shani rai nga u ga law, ni kalang rai, ning jan ai, rai rai timung, Karai Kasang a mungga hte e kalang rai, asak jaw nna a hkaw hkam rai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng nnan chyeju shakawn nngai law. Dai ni gaw, ya anhte Hkristan jinghku nhtoi masat laban rai nga hte maren, dai ni anhte ni rau sha na la na mungga gaw, anhte KBC ginjaw kaw nna e shangun da ai mungga hte e anhte ni rau sha jawm n-gun la sa wa ga. Shawng nnan e, dum daw langai hpe hti na re. Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 2, kaji 18 hpe hti na re. Bai, Yehowa Karai Kasang gaw, dai lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai, shi hte ram ai n rum n tau shi a matu ngai galaw na we ai, nga ai. Tsun na e, Mahta laika, daw kaba 4. Kaji 10 hpe hti na re. Dai hta kaga, si ai wa a amyu hpe shi a kahpu kanau hpawng hta na mung, shi rawng ai mare a chyinghka kata na mung, n htum mat hkra, shi a sali ga hta e shi a amying madat da na matu, Malon a gaida Moba num Ruhta hpe nye a num shatai na ngai mari se ai mung, dai ni nanhte sakse rai manit dai, ngu nna tsun wu ai. Matut nna e, Kolose laika hpe bai hti na re, anhte ni rau sha jawm hti mai ai. Kolose daw kaba 3 hpe hti na re. Daw kaji 18 kaw na 21 hpe anhte ni chyum laika rau sha jawm hti ga. Kolose daw kaba 3, daw kaji 18 kaw na 21. Numsha ni e, tinang madu wa a hkang ai hku hkan nga mu, dai gaw dai madu a man e sut nga ai. La ni e, madu jan ni hpe tsawra nga nna, shanhte hpe kajep kaje hkum rai nga mi. Ma ni e, kanu kawa ni hpe lam shagu hta madat mara nga mu, dai gaw dai madu a man e sharawng awng ai lam rai nga ai. Dai ni ndai dum daw ni kaw na e, KBC ginjaw kaw na e shangun tawn da ai mungga ga baw gaw, galai shai rawt jat ai Hkristan jinghku nga ai ga baw re. Galai shai rawt jat ai Hkristan jinghku. Dinghku ngu ai shaloi e, dinghku gaw ndai masha wuhpung wuhpawng a npawt rai nga ai re. Hkai lu hkai sha ai ndai sara ninghkring ni tsun ai gaw, hkai da ai ndai namsi i namsaw ni kaja na matu gaw, ndai lamu ga hpe lajang ya ai hta e, ndai tsalam shadang 50 mahta ai hte mu lu ai. Nga mai tsalam shadang 50 gaw, ndai du hkra ladaw ni hte seng ai nga tsun ai hku re. Dai hte maren e, anhte kashu kasha ni, dai dinghku nta masha ni rawt jat bawng ring wa na matu, dinghku gaw tsalam shadang 50 jan maga de mahta nga ai hpe e, mu lu ai hku re. Nga mai gaw, ndai mung masa lam, sut masa lam hte e, ndai ahkaw ahkang ni hta mahta nga ai. Dinghku n pyaw ai kaw na e masha ni a majaw, mungkan ga gaw yubak hte e hpring wa sai hpe mu lu ai. Dai zawn sha, dinghku ngwi pyaw ai majaw e manu dan ai, kamhpa mai ai, ndai kashu kasha ni law law hpe e shapan shalat ya nga ai hpe mu lu ai. Karai Kasang hta e lu dung ai, Yesu Hkristu ndai sharin achyin ai lam hta npawt de da ai dinghku gawgap na ahkyak nga ga ai re. Dai re majaw e, galai shai rawt jat ai Hkristan dinghku hpe gawgap sa wa ra nga ga ai. Ga baw kaba langai hta e, ga baw kaba langai hta e, galai shai ra ai Hkristan dinghku e, Hkristan arawn alai hpe e ngwi pyaw ai Hkristan dinghku hte kasi madun ra nga ga ai re. N ngwi n pyaw ai dinghku kaw na ngwi pyaw ai Hkristan dinghku hte e galai shai dat ra nga ga ai. Ga baw kaji langai hta e, dinghku a npawt Karai Kasang rai nga ai. Shinggyim masha nnan nga pra ai ten kaw nna e, dinghku a lam gaw e, npawt nhpang ahkyak ai hpe e, mu lu ai hku re. Chyum laika hta e, Karai Kasang gaw ndai Adam hte e, Ewa hpe e, hkan shalat tawn da ya sai. Adam hte e, Ewa dinghku de ai kaw nna e, masha ni nga pra hpang wa ai hpe e, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 2, daw kaji 18 hta e, mu da lu ai hku re. Dai zawn sha e, ga shaka dingsa prat hta e, myihtoi ni gaw, ndai Karai Kasang hpe e, dinghku madu wa hku nna e, hkrang shapraw da hpe mu da lu ai. Israela amyu sha ni hpe, ndai dinghku madu jan hku hkrang shala da lam hpe e, Chyum laika hta e, Hosea laika daw kaba 1, daw kaji 2 hte 6 hta e mu da lu ai hku re. Hezekia daw kaba 23 hta e mu lu nga ga ai. Matut nna e, ga shaka ningnan hta e, Madu Yesu gaw e, madu wa langai zawn, ndai nawku hpung gaw madu jan zawn hkrang shala ai hpe e, mu lu ai hku re. Chyum laika hta e, Ehpesu laika daw kaba 5, daw kaji 24 hta e, 24 hte 25 hta e mu da lu ai hku re. Dai zawn sha e, amyu shagu, htunghking shagu hta e, ndai dinghku de ai lam kaw, Karai Kasang lawm ai hte, ahkyak dik ai npawt nhpang tai wa sai hpe e, anhte Chyum mungga hta e mu da lu nga ga ai re. Dai ni anhte e Wunpawng sha ni a ndai dinghku de ai npawt hpe e gawn ai sara kaba ni tsun ai hku nga yang gaw, Wunpawng sha ni a kawa gaw ninggang woi shun rai nna e, kanu gaw hpunggam chyanun re nga nna e sawk sagawn da lam hpe mu lu ai. Bai nkau mi hkai ai gaw, machyu mahta mudu ni, lamu madu ni gaw Wunpawng sha ni a mayu re nga tsun nga ma ai re. Mudu ni shanhte a kaja rai nga ai ndai, madai shi hpe e jahkrai ma hte dinghku de ya ai nga nna e hkai ma ai. Israela ni a amyu gaw Karai Kasang rai nna e, Wunpawng sha ni a amyu gaw mudu ni re nga nna e hkai ma ai hpe e mu da lu ai. Reverend Hkungga Ja Li gawn da ai ndai laika hta gaw, Wunpawng sha ni amyu ni hpe e jaw ai, ndai mayu ni hpe e jaw ai hpuja hpaga gaw, ndai num jaw sha ai mahtum mahta mudu ni hpe e hkungga jaw ai lam re nga nna e mu lu ai. Bai nna e, ndai hkungran poi galaw ai gaw, masha ni sha galaw ai n re sha e, ndai gumgun, gunhpai, lamu madu, ga madu ni mung sakse hku, ndai lawm ai hkungran poi re nga nna e, tsun tawn da ma ai hku re. Sasana shang wa ai shaloi she e, ndai nawku jawng gaw Hkristan htung hte maren e sasana sara ni woi nna e hkungran ya ai lam galaw wa sai re. Matut nna e Reverend ndai Doctor Lahtaw Gumse tsun ai hku nga yang gaw, ndai Shawng Daw de gaw, mayu ni pyi hkungran poi n sa ai hpe e mu lu ai, hpa majaw nga jang e, ndai mayu ni e num grai naw kam jaw ai she rai nga ai nga nna e, shawa ni jahkoi asawng na hpe e hkrit ai majaw re. Rai timung e, ndai hpang de gaw American masha ni zawn, mayu ni hkungran poi ni hta e shang lawm e hkrang, sasana sara kaba ni sharin ya ai lam tsun lai wa sai. Dai zawn sha, ndai kaga htunghking ni mung e, ndai prat hta hkan nna e, galai shai wa ai hpe e mu lu ai. Rai timung, dai ni anhte dinghku a npawt gaw, Karai Kasang nan rai nga ga ai re. Matut nna e, ga baw kaji 2 hta e, Yesu hta e galai shai ai dinghku e. Ndai galai shai ra ai lam hpe e, Yesu Hkristu nan e, ndai Hkana mare na hkungran poi hta e, hka kaw nna e, ndai tsabyi e de galai ai kumla hku madun da sai hpe e, Yawhan laika daw kaba 2, daw kaji 7 hte 11 hta e mu da lu ai. Masha ni kadai mung e tsabyi kaja shawng jaw ga, shawng jaw ga ma ai. Dai lu law ma jang she, n jet ai baw jaw ma ai. Nang gaw tsabyi kaja hpe ya du hkra kyem da ndai, ngu wu ai, Yawhan laika daw ba 2, daw kaji 10, ndai Chyum e, shi a Chyum daw a lachyum gaw, Israela amyu sha ni nran poi hta e, ndai tsabyi kaja shawng jaw ai gaw htunghking re ai, rai timung e, Madu Yesu Hkristu gaw dai htung hpe e nhtang jaw galaw kau nna e, hpang daw de e, tsabyi kaja ndai jaw na matu lajang ai hpe e, anhte ni ndai Chyum mungga e, ndai Chyum daw hta e mu lu ai hku re. Dai matut na e, Chyum ninghkring nkau mi bai tsun ai hku nga yang gaw, ndai Yesu a sasana gaw, dai ten na, ni lang ai e, ndai myit gasat hte e, htunghking ni hpe e, nhtang jaw galai kau ai sasana re nga nna e, tsun ai hpe mung mu lu ai. Dai hpe e, shi nan tatut e, ndai Hkana mare hta galaw dan sai e, dai ten na myit gasat ni e, galai shai hkra sharin ya nga ai, i ga shadawn hpyen ni hpe e n dawng n yawt na malai, i tsawra nga ga, tsawra nga mu nga nna i, Mahte laika daw ba 5, kaji 43 hte 44 hta e mu lu ai hku re. Matut nna e num Samari i num hpe e, n mai shaga i, n mai kanawn ai wa hte Yesu gaw ga shaga ai, nsin hpyi lu ai, ndai lam ni hpe mung, Yawhan laika daw ba 4, kaji 9 hta e, ndai lam ni hpe e, mu lu nga ga ai. Yubak kap ai ni, ndai kang hta ai ni hte n mai kanawn ai rai timung, Madu Yesu gaw ndai kang hta ai Zake hpe e shaga la ai, ndai Chyum daw hta e, alawan yu wa rit ta, dai ni ngai na a nta e rai na nngai, nga nna e, Luka laika daw ba 19, kaji 5 hta e, Madu Yesu Hkristu gaw e, ndai kang hta ai Zake hpe e, ndai e, shaga la ai lam hpe e, ndai Chyum laika hta mu lu ai. Dai zawn sha, ma kaji ni hpe ma e, pat hkum tawn da kaw na e, shi hpang de e, sa wa lu na matu e, n shingdang kau na matu e, ahkaw ahkang hpe e, shi sape ni ma ni hpe e pat shingdang da rai timung, Yesu gaw n pat shingdang da ai sha e, shi kaw sa wa lu na matu e, ndai zawn rai yang ni hpe e, Madu Yesu gaw e, ndai Israela amyu masha ni a htunghking ni hpe e, shi galai shachyaw kau ai lam hpe e, Chyum laika hta mu lu ai, Luka laika daw ba 18 kaji 16 e, ndai kaga galai shai kau ai ni mung, law law nga ga ai re. Dai re ai majaw, e, ndai Hkristan dinghku ni mung, Yesu a sharin achyin ya ai lam ni hku nna e, galai shai ra nga ga ai. N galai shai ai e, ndai dinghku ni hpe, gara hku mu lu a ta nga jang e, ndai mungkan a myit jasat kaw nau manoi ai htunghking dingsa e, n kamsham ai, ndai grup yin ni hta mahta nna e, nta masha ni hpe e, up hkang hparan ai hpe mu mayu nga ga ai, ga shadawn e, asak kung ai e, asak kung sai ni sha dawdan ai e, ndai lai hkra, authoritarian system gaw dang ai e, win-lose hpe e sharin shangun ai lam hpe mu lu ai. Sum ai ni gaw myit n pyaw sai, law malawng gaw asak kaji ai ni sum nna e myit n pyaw ai. Galai shai ai dinghku gaw yawng shang lawm bawng ban ai, dawdan ai majaw, yawng hpe e myit pyaw shangun ai, ndai win-win ngu ai, awng dang ai, myit pyaw shangun ai lam hpe e byin shangun nga ga ai. Sum ai lam n nga ai, yawng kabu lu ai hte e, n pyaw ai kaw nna e, ngwi pyaw ai, dinghku hte e galai shai ai hpe mu lu ai. Dai zawn lu galai shai na matu gaw, dinghku sha ni a lapran hta e, kanawn mazum e matut mahkai lam, kaja hkra mung, gaw gap ra nga ga ai re. Dai re majaw e, matut na ga baw kaji, ga baw kaba lahkawng hta gaw e, dinghku masha shada a matut mahkai ai lam e, ndai galai shai rawt jat ai ndai Hkristan dinghku byin tai wa na matu gaw e, kanawn mazum matut mahkai lam kaja ra nga ga ai. Dinghku gaw e, sumsing mungdan a ndai shingnip shingna mai tai ai zawn, ngarai mungdan a ndai shingnip shingna mung mai tai nga ga ai. Kolose laika daw ba 3 kaji 18 hte 21 hta e mu da lu nga ga ai. Ndai gaw e, kasa Pawlu gaw dinghku kata matut mahkai e kaja wa na matu e, dinghku nta masha ni a matut mahkai ra lam hpe e tsun tawn da nga ai. Numsha ni e, myit sha hti mat wa sai, i, Chyum daw hpe bai hti na re. Numsha ni e, tinang madu wa a hkang ai hku hkan nga mu, i, dai gaw dai Madu a man e sut nga ai. La ni e, madu jan ni hpe tsawra nga nna, shanhte hpe kajet kaje hkum rai nga myit. Ma ni e, kanu kawa ni hpe lam shagu hta madat mara nga mu. Dai gaw Madu a man e sharawng awng ai lam rai nga ai. Kanu kawa ni e, nanhte a ma ni myit n kaji u ga, shanhte hpe hkum jahte nga mu. Kolose daw ba 3 kaji 28 kasa Pawlu gun dum nta masha ni a matut mahkai lam hpe tsun tawn da ai, Chyum daw rai nga ai re. Matut nna e, ga baw kaji 1 hta e, n pawt ai sha manghkang hpe jawm hparan ra ai. Dinghku kata manghkang gaw i nga chyalu re ai, dai manghkang ni hpe e hparan dawdan ai lam hta e, kawa sha i dawdan ai shing n rai i, kanu sha dawdan ai shing sha i, n re ai sha i, ndai kasha ni hte nta masha ni yawng dawdan sa wa yang gaw, yawng myit pyaw ai lam hte du wa lu nga ga ai. Lang mi hta i, nta langai mi hta e asak 10 ning ram re ai ma gaw i, manu dan ai ndai rai mari ya na matu i, jahkring hkring i, kanu kawa hpe i, hpyi shatsang ai i, kanu kawa yan hpawng gaw, gumhpraw n lu ai nga tsun tim, n kam ai sha i, jahkring hkring i, ndai arai hpe e mari ya na matu hpyi shatsang ai i, dai shaloi e, ndai kanu kawa gaw i shata shabrai htup wa ai shaloi, kasha hpe e shaga la nna i, gumhpraw hpe e shata mi tup i, law hkra gara hku jai lang na, ngu woi bawng ban sai. Gumhpraw n law ai hpe e chye jang i, kasha gaw i, arai hpe e n mari shangun sai. Ndai gaw i, dawdan ai lam ni hta e, kasha ni hpe mung saw shaga ai i, akyu rai nga ga ai. Shang lawm bawng ban ai gaw shada chye na hkat ai hta n-ga i, kanawn mazum ai lam hta kaja wa pyi nem shangun lu nga ga ai. Kalang na anhte ma ni hpe gaw i, nanhte hte hpa n seng ai, ma ni hpa n mai, nanhte ni n chye ra ai, ngu na i, anhte kaba ni hkrai du sha, hparan kau lam ni nga chye nga ga ai. Rai timung i, ma ni hpe shang lawm bawng ban dawdan ai lam gaw kaja dik ai lam re, ngu ai lam hpe e, ndai mau mung kaw na anhte ni mu lu ai hku re. Dinghku nta masha langai ngai myit n pyaw hkam sha ai lama ma nga yang gaw, i, nta masha yawng hpe tsun dan ra ai sha n-ga i, ngam nga ai nta masha ni mung myit galu kaba hte madat ya ra nga ga ai. Bai yawng jawm bawng jahkrup nna, mai kaja ai hku i mahta nna e jawm ndai, yawng ni mahtai hpe e jawm dang ra nga ga ai re. Pawt ai myit hte e kajet ai n re ai sha e, ga ngwi ga pyaw hte e jawm tsun jawm jahkrup ra ai. Marai langai hpe pawt yang, kam ai ni yawng mung e pawt mayu wa ai gaw mara rai nga ai. Ndai masha a bawnu hpe e hka ja ai ninghkring ni sawk sagawn da ai gaw i, masha gaw mu ai, na ai hte e hkam sha ai hpe mu lu ai. Ga shadawn marai langai ngai e hkri hpa namsi sha ai hpe mu yang, yawng ni a bawnu hkan galaw mat ai i, mayen mayu mayu wa ai i, marai langai mi hka lu ai hpe mu ai ni mahkra gaw, bawnu i hkan lu mayu wa ai hpe i, mu da lu ai hku re i, dai majaw tinang pawt yang, ndai mu ai ni a bawnu gaw hkan pawt mayu wa ai i. Dai re majaw, pawt ai shada da hkum jang e, jahten sharun ai lam hte hkrai rai wa lam hpe mu lu ai. N law htum pawt ai wa gaw i, tinang a kraw kata na daw chyen rai nga i, ndai pu, si, kan i, organs ni hpe jahten hpang sai re i, anhte a hkumhkrang kata na i, pu, si, ndai kan ni gaw ludu lai, ndai hkaw-mung shapraw ya i, hkam kaja lam hta hkra sa i, grai pawt nga ai masha a ndai organ ni gaw n sa htum hkyen ai wa a organ ni hte maren sha bungli galaw ai lam hpe mu lu ai nga nna e, sawk shapraw da ma ai. Grai pawt i, myit kadun nga ai masha gaw mana ai, angawk ai masha hte e bung pret nga ga ai re. Ga Shagawp laika, daw ba 14, kaji 29 hta mu lu ai. Dai majaw, pawt ai gaw yubak sha lu na ra ai, nga nna Shakawn Kungdawn laika, daw ba 37, kaji 8 hta e mu lu ai. Matut nna e, ga baw kaji 2 hta gaw, gumshem ai ladat hpe koi ra ai. dinghku kata hta e gumshan ai ladat hpe e woi ra nga ga ai. Dinghku masha ni shada e hkungga let kanawn mazum nga ra ai, dai ni dinghku kata hta e gumshan ai ndai domestic violence lam law law nga ai hpe mu lu ai, ma ni, ramma ni, nta masha ni a ndai shim ai, ngu masat da ai dum nta ni hta e, tsawra myit hte ring ai nta gaw, hkrit ra dik ai hkyuk htawk nta e, n shim mat ai nta ginwa chye nga ga ai. Lagaw lata du ai physical violence, myit masin n shu n shang n shangun ai, nta masha ni a man e kaya jahkrum ai psychological violence ni, myit pu ba shangun ai, myit kaji shangun ai mental violence ni, n-gup ga hte adip arit tsun jaw ai verbal violence, jahkring jahkra myit jam jau shangun ai, masha n sawn ai emotional violence zawn re ai ni hpe e sep hkawk woi gam ra nga ga ai. Dai ni na jan e kasha ni hte hten bya jawng nga ai i, kasha ni, kashu kasha ni, hten bya jawng nga ai. Sa chyaru ni i, kani nanghpan lu sha mat ai kasha ni law malawng gaw, dinghku manghkang, kanawn mazum manghkang a majaw re hpe e sawk da ma ai. Ndai lam ni hpe yu ai shaloi gaw, i, ngai nang ma, dinghku kata hta e, i, anhte ni mung gaw nga shaloi e, ndai lam ni law law dinghku kata hta e byin jawng nga lam hpe e, mu mada lu ai hku re i. Kasha ni hte kanu kawa ni kanawn mazum ai lam rai pyi nyem ra nga ga ai. Dinghku kata hta e jahpoi jahprap hkrum ai kasha ni i, kanu kawa ni hpe myit n pyaw mat ai kasha ni hte, dinghku kata myi man n lu ai kasha ni gaw, shinggan de shi myi man lu ai, lu na zawn re ai grup yin ni hpe e tam wa ai. Dai gaw n kaja ai manaw manang ni hte hkrum nna e, nanghpan lu sha sha mat ai lam ni grai byin jawng nga ai hpe e, kani dawn dabang ni hta e galoi mung sakse hkam nga ma ai. Nanghpan lu sha e a majaw e, kani dabang dabang hta e, kani lu sha ni law law e hpring nga lam hpe ma e, matut hta e, mada lam hpe ma tsun yu hku re. Dai zawn, dinghku kata gumshan domestic violence akyang ni hpe galai shai kau nna, dinghku nta masha ni shada i tsawra myit hte kanawn mazum matut mahkai ya, dinghku ngwipyaw na i, rawt jat ai, lawt lu ai dinghku tai nna, shada mung grau daw jau mayu wa na re i. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe n ya na matu gaw, dinghku kata gaw ahkyak dik re ngu ai lam hpe e, anhte kashu kasha ni hten bya ai ngu ai gaw, kanu kawa ni kaw e mara du wa ai lam hpe e mu lu ai yang jaw, dinghku kata hta e yawng tingnyang let e nga ra ai ngu ai lam hpe e, ndai kaw e tsun tawn da ai hku re. Matut nna e, ga baw masum hta gaw, dawn jan ai daw jau myit gasat e. Dawn jan ai daw jau myit gasat ngu ai shaloi e, Hkristan arawn alai nan rai sa re. Karai Kasang a shaman chyeju mung dai kaw na lui shang wa hpe mu lu ai. Ruhta maumwi kaw na dai ni anhte ni kasi la ra nga ga ai. Ruhta maumwi kaw na e kasi kaja ni hpe sharin la mai ai. Ruhta a daw jau ai lam, Naomi a myit masa hte ndai Boa a myit masa ni gaw ra ai hta e dawn jan nga ai hpe mu lu ai. Ruhta gaw ndai kamaw ai Naomi gaw shi hpe nta buga hte bai wa na matu e ahkang jaw sai. Rai timung, shi n wa ai, kana mauhpa gaw kamaw ai ahkang jaw ai hte nta de shi wa mat sai. Rai timung, Ruhta gaw kamaw ai Naomi hpe lakawn mayu ai majaw, n wa ai sha ndai Betlehem de hkan nang mat ai. Ruhta laika daw kaba 1, daw kaji 8 kaw na 18 hta e mu mada lu ai hku re. Hpa majaw nga jang, Ruhta gaw shi a ndai shawng lam grai yak hkak na hpe shi chye na re. Rai timung, Yuda ni gaw tara grai ja ai majaw, ndai maigan ni hpe grai yu kaji ai. Ruhta mung maigan masha rai nga ai. Dai majaw, roi sha hkrum chye ai hpe shi hkam sha na re, grau nna Ruhta zawn ai grai ja ai, ndai zawn ai kaga maigan masha re majaw, galaw lu galaw sha mung grai yak hkak ai hte, n chye n chyang nna shi hte shi kamaw ai Naomi a matu bungli galaw sa hpe shi mu lu ai. Matut nna Naomi hpe yu ai shaloi mung, shi gaw shi a kanang e, ndai Moba masha rai nga ai gaida jan Ruhta hpe e, Yuda mung hte e woi wa na matu shi grai lit kaba ai i, shi langai a matu pyi i, tsang ra taw ai ngu hpaw e, kanam Moba ni ma shawng lam mung myit ya ra wa ai. Dai jan hta e, Israela amyu sha ni gaw maigan masha ni hpe e, n chyoi n pra ai amyu ngu nna e, matsat ai hte e, shanhte a ndai wuhpawng hta na n shalawm la i, hpunghpawng hta e n shalawm la ai, maigan masha re nga nna e, Moba masha ni hpe e, ndai hpyen zawn i, kanawn ai hpe e mu lu ai. Dai rai majaw Naomi gaw, ndai lam ni e grai nna yak hkak na hpe e shi hkrak sha chye ai, grai tsang ai i, kanam a matu i, n kam woi wa ai timung, jahtum e kanam dinghku bai shang lu wa hkra i shakut ya ai hpe mu lu ai. Ruhta laika daw kaba 3, daw kaji 1 hta e mu lu ai hku re. Ndai Buwa hpe e bai yu ai shaloi mung, i, Buwa a lam hpe e yu dat ai shaloi mung, shi Ruhta hpe e n la timung mai ai, i, shi hta grau nna e, dama i, grau nna e, la ang ai i, dama ni pyi naw, n la ai rai timung, i, Buwa gaw Ruhta a ndai kamoi hpe e, daw jau ai lam ni hpe yu nna e, shi hpe e, hkungran la sai hpe, Ruhta laika daw kaba 4, kaji 1 kaw na e, 10 hta e mu mada lu ai hku re i. Ndai masum i, marai masum hpe e yu dat ai shaloi gaw, shanhte lit lu ai hta jan nna i, shanhte daw jau ai hpe e mu lu ai i. Tinang hkam sha ai i, tinang a bawnu kaw rawng ai, galaw ging ai hta jan nna e galaw ai i, ndai gaw dawn jan ai tsawra myit nga ai hpe e mu lu ai hku re i. Ga baw kaji 3 hta gaw Yesu madun ai katsi i, ndai dawn jan ai hku daw jau ai gaw Madu Yesu kaw rawng ai myit nan rai nga hpe mu lu ai, wudang lam hpe e lata la ai. Wa e, ndai bawng hpe shalai kau lu yang gaw, shalai kau ya i, nga na Mahte laika daw kaba 26, daw kaji 39, Marku laika daw kaba 14, kaji 36, Luka laika daw kaba 22, kaji 42 hta e mu lu ai. Ndai a lachyum gaw, Yesu a bawnu kaw rawng ai lam rai nga ai. Rai timung i, ndai Yesu gaw, ndai, dai hta i bawnu kaw rawng ai hta jan nna sa ai hpe mu lu ai. Dai majaw mungkan ting hpe hkye la ai wudang lam hte e byin wa sai. Anhte ni mung i, tinang bawnu kaw rawng ai hku sha sa ai n re sha i, Yesu mung, Yesu hpe kam ai i, Hkristan kaja wa nan e, Yesu hpe e kam ai rai jang i, Yesu zawn rai nna e, dawn jan ai hku na e, sak jaw ap nawng ai katsi ni hpe e, anhte ni yu la let e, hkan nang hkan sa ra lam hpe mu lu ai. Dinghku hpe daw jau ai lam hte, wuhpung hpe daw jau ai lam hta lit lu ai majaw, sha n re ai sha e, lahta na, Ruhta, Naomi, Buwa hte Yesu ni zawn rai hkra daw jau ra ai i, dai shaloi she e, Hkristan sak hkrung lam a namchyim hpe e shapraw lu na re i, jahtum ndin hku nna i, tinang a nampan sun tsawm htap wa na matu hte, tinang ra ai nampan ni hpu tsawm wa lu na matu gaw, n kaja ai ju hpun ni hpe e shaw kau, tsan kau ra nga ga ai. Tinang ra ai nampan ni hpe hkai yang she e, dai sun kaw e tsawm htap wa na rai nga ai. Ndai sit lili du tsawm na matu mung i, ga sau bang, shinggai ni tsan kau na hka jaw rai nna e, hkang zing ra ai. Dai hte maren e, anhte dinghku ni hpe mung i, dai nampan sun zawn e, gawn lajang ra nga ga ai re i, dai re majaw i, galai shai rawt jat ai Hkristan dinghku hpe gawgap sa wa ai lam hta i, shawai na n kaja ai arawn alai ni, myit jasat ni hpe e kau da nna i, dai ning na Hkristan dinghku bat mungga hte maren shakut shaja sa wa ga, ngu na i, dai ni na i, mungga hpe e ndai kaw e hpung ai hku rai sai i. Dai ni Hkristan dinghku nhtoi masat laban hta e, kun dinghku shagu hta e i, galai shai rawt jat ai Hkristan dinghku ni bai wa lu ga, ngu na mungga hpe ndai kaw e hpung sa hku rai sai i. Rev. Ni Naw Tu Hpawng, KTCS sharin sara ni yawng hpe grai chyeju kaba sai, yawng a ntsa hpe tsang shaman ya u ga.